Helo, yn enw fi ydy Jacqueline Parry ac yn bresennol dwi'n diwtor busnes ac yn anogwr dysgu yma yn Ysgol Glan y Môr. Y busnes yda ni'n redag ydy busnes ar enw App Pwllheli a be ydy app i hyrwyddo twristiaeth a busnesau lleol ym Mhwllheli. Nath y grŵp drafod nifer o syniadau ar gyfer y cystadleuaeth, ond mi ddothon ni fyny fo hyn gan bod ni'n teimlo bod Pwllheli yn dre fendigedig, lot o fusnesau a bod angen hyrwyddo Pwllheli ar ardal i pobl leol ac i dwristiaeth hefyd. Wel, mae'r dyfodol yn edrach yn gyffroes iawn. Yn o fuan fydd yr app yn cael ei lansio'n swyddogol a da ni hefyd yn gobeithio pan fydd y bobl leol a twristiaid yn gweld beth sgyn yr app i gynnig a bydda ni'n gallu diweddaru'r app bob blwyddyn ac i wneud y busnes yn gynaladwy. Swn i'n licio meddwl bod yna ddisgyblion sydd allan blwyddyn 9 neu 10 yn yr ysgol rwan yn mynd i gymeryd y busnes drosodd a'i ehangu fo.